päike hakkab tõusma. Hirmu hakkab tõusma, kell saab varsti kuus. Võilemisest ei pääse kunagi. See on üks tüütu asi, aga ilma jääma ei saa. Vaja ronida mäkke või kuskile, siis tuleb võimelda. Iisraelisse tullakse erinevatel põhjustel. Meile meeldib väga selle maa mitmepalgeline ja hämmastav loodus. Pärast lõunal külastame järve põhjakaldal olevaid ristiusuga seotud ajaloolisi paiku. Nüüd aga tahaksime teoks teha unistuse, mis möödunud korral ei õnnestunud. Oleme minemas Jehudiia looduskaitse alal voolava Golani pikima jõe Meshushimi juurde. Lea on nüüd alustamas oma kuulsusrikast matka Meshushimi, mis on tema üks elu unistusi ja mis eelmine kord jäi ära. Rada pidi olema üsna raske. Lea, mina pean oma naise vääriline olema ja sellepärast tuleb minul see raske rada ikkagi läbida, muidu ei ole ju ilus. Vaata, ma loodan, et minu ilusad lumivalged papud värbuvad niisuguseks ilusaks matka alliks, mis annab rännumehe mõõdu välja. See on tõesti ilus ja metsik koht. Siia tasus tulla ja siian ei olnudki pingutust liiga suur.
Need 5 meetri kõrgused, kuusnurksed basaltseinad on tekkinud laava aeglasel jahtumisel pika aja vältel. Aga vesi on siin jahe, isegi suvel ainult 18-19 kraadi. Me ei olegi liiga ära väsinud. Lisaks on siin üks väga hea pink, kus me saame puhata jälle. Nüüd me joome oma viimase väikese vee ära ja üleval on meil üks vesipeidus. Lea, siin ongi see suur ja võimas jord. Kapernauma tuntakse Jeesuse kodulinnana. Siin see sünagoogista jutlustas ja siin tegi ta kõige rohkem imetegusid. Selles järveäärses linnas oli kalasadam, asus sõjaväeosa ja tolliamet ning elanike võis olla üle 1000. Valgest lubjakivist sünagoog tõusis väikeste tumedate basaltkivist elumajade seas säravalt esile. Tavaliselt ehitati sünagoog kõrgeimale kohale, aga tasasel järve kaldal tuli leida teine moodus. Kapernauma sünagoog püstitati kõrgemale platformile, milleni viisid treppi astmed. 4. sajandil ehitati sünagoog ümber, kasutades selleks Jeesusaegse hoone materjali. Järve kaldal oli Jeesuse õpilase ehk jünger Peetruse maja. Jeesus oli tervendanud siin Peetruse ämma ja ühe halvatud mehe, kes suure rahvahulga tõttu ei pääsenud muidu sisse, kui lasti tema juurde läbi maja lahti võetud katuse. Peetruse majas hakkasid kristlased koos käima ja nii kohendati see kirikuks. 19. sajandi lõpus omandasid selle maa-ala fransiskaanid ja praegu on Peetruse maja kohal 1990. aastal ehitatud 8-nurkne kirik, mille all olevaid varemeid saab vaadata läbi klaasi. Live and reign in the universe.
Tapka, vaikne rannaäär, arvatakse olevat koht, kus Peetrus sai ülesandeks hoida karja, mille karjaseks on issand ise. Siin asub ülestõusnu ilmumise kirik. Mensa Domini ehk issanda laud on kalju, millel ülestõusnud Jeesus seisis. Seitsme allika leivamurdmiskiriku on rajanud benediktiinlased oma kloostri juurde. Kiriku altari all on näha kivi, millelt Jeesus oli jaganud leiba ja kala imelisel rahva toitmisel. Kirikus on eksponeeritud põrandamosaike eelmisest bütsantsiaegsest samas kohas olnud kirikust. Nüüd käime hommikul veel supermarketist läbi. Vaatame, kas ta on lahti. Sellele ring. Oleme lahkumas Galileast. Päev tuleb pikk ja varume pisut toitu tee peale kaasa. Siit samast mõlemast. Jeera vasakule ja jeera vasakule. Ja nüüd ikka otse. Nüüd tuleb 250 meetri pärast vasakule keerata. Nüüd ongi Jordani ja Jordanit. Jordanit näeme täna veel. Teekonnal Surnumere äärde käime Jeriko kohal olevas ristimispaigas. Surnumere ääres vaatame Kumraani ja põgusalt Einot Tsukimi parki ning õhtuks loodame jõuda Einbokekki, kus peatume kolm järgmist ööd. Kõik lähevad sinna tänkases, jah. See paneb sealt. Jõuvedid kongsu. Palestiina territooriumil. Üheksakümnes tee, mida mööda sõidame, möödub Jordani jõest ja seega Iisraeli, Jordaania riikide piirist väga lähedalt, kõigest kilomeetri kauguselt.
See on kollane kile. Kile rämps. Kile, kollane kile rämps. See on mingil seal nende põldude peal olnud. No, see on niisugune kollane lill sügise lõitsed. Huvitav, et selle rämpsu sees nad oma kaupa pakuvad. Siin on põletatud rämpsu mõne koha peal. Siis. Ja näe, need on kõik müügikolad, vaata. Ja supermarket. Meil oli GPS-i ostetud Iisraeli kaart. Poliitiliselt korrektselt keeldus see meid Palestiina territooriumil juhatamast. Sa pead siit minema, aga sa mujalt ei saa. Mine siit. Miks te vast küsib? On siin kedagi või? Mul on siin kedagi. Ohtlik miinid on ümber ringi. Siin võivad olla ka miinid. Siia kloostrisse me läheme. Läheme sinna alla, eks? Kus me oma autokese saame üldse panna? Seal eespool on üks autokene. Aga me ei saa siit eriti kõrvale ka kuskile minna. Vähem asi jõu. Kaasr al-Jahud peaks tähendama juutide kindlust või paleed. Evangeeliumite järgi alustas Jeesus oma avaliku tegutsemist pärast seda, kui Risti ja Johannes oli ta ristinud siin samas Jordanis. Arvatakse, et samas ületasid Jordani Joosua juhtimisel Iisraeli lapsed kõrbe teekonnalt tulles. Kusagil siin samas võeti prohvet Eelia tuliste vankrite ja hobustega tuulepöörises taevasse. Praegu on see mõlemal pool Jordanit üheks kristlaste ristimise kohaks. І Сина, і Святого Духа. Амінь. Come to the picture. Siis suurub meri miinus 375 meetrit alpub mere pinte. Vaata, kui udu sees on kõik. Tookord ei olnud nii õgust. Ei olnud. Qumranis elasid Esseeni vennad.
siin välja kaevatud hooneid kasutati umbes 100 aastat enne Kristust, kuni ajani, mil roomlased selle juudi sõja ajal hävitasid aastal 68 peale Kristust. Koguduse liikmed elasid ka lähedal olevates koobastes. Kumraani koobastest on leitud nahast ja papüürusest käsikirju, sealhulgas vanimaid Vanatestamendi raamatute tekste ja esseenide endi teoseid. Enot Tsukimi looduskaitsealal voolavad Juuda mägisma sademetest alguse saanud allikad. Kuumal südapäeval on siin ütlemata mõnus ennast jahutada. Kaheksandal aastal oli Surnumeri selle koha peal. Praegust on tohutu hulk maad Surnumereni, nii paljud on ära kuivanud. Aga meil oli siin Surnumere ja mägede vahel väga romantiline ja kena hetk. Saime ennast jahutada ja süüa. Kraadi on praegu sooja. On täiesti pime. Enne natuke aega tagasi oli veel 35 kraadi. Siin on ikka jube soe siin Surnumere aukus.